Мен. Сюгур. Ай, пусай, тес! Пусай! Бұл видеоның спонсоры BricksBet компаниясы. Нони кезеттеген промокодпен сендерге бонус берет, сілтемесі комментарияда. Ассаламу алейкум, достар, сіздермен біргемен Нони. Бүгін біз Little Nightmares-тың 4-ші бөлімін жалғастырамыз. Осы видеоға 7 лайктарыңды басындар, аямай. Және де арнаға жазылыңдар, біз жалғастырамыз. Так, біз өткенде мына қоқыстың арасына түстік. Енді осы қоқыстың арасынан шығып кетуіміз керек қайтадан. Бірақ бұл жерден қалай шығатыны мен үшін үлкен сұрақ болып тұр. Так, мына жақтарды қараймыз. Так, мына жақта ештеңе жоқ. Так, мына стеналарға мінем екен. О! Опа, мына стенаға мінем. О, тұр ғой достар мына жерде. Все. Ана, өшіп тұрсақ. Әйтпесе жаңағы аспаз бізде боқ көтен, май көтен көріп қойса, гігі. Мына жерден шыға саламыз ба? Тұр ғой мына жерде. Екеу! Оля, екеу тұр ғой. Та, мен қолынаны алып алмайын ба, случайна? Жоқ, ол алынбайды. Нандай зат вообще алынбайды екен. Мына жерге кіріп кетейік. Пасуда жуатыр, налар ыдыс-аяқ жуатыр. Так, физикалар қандай екен бұлардың? Артқа қарайды. Келеді. Екеуі де қайтадан су жерге келе ма, или қалай? Біреу келе жатқан сияқты уже. Ана жерге келеді екен. Опа. Так, мен қазір мына жақтан өте алмаймын. Күту керек кішкене. Давай. Я мынау кетпей ма? Анау келе жатыр. Мынау да бару керек су жерге. Давай. Бірге жұмыс жасаңдар, бірге ыдыс жуыңдар. А, мынау мына жаққа кетіп қалды. Да ну. Опана. Опана, кіріп кеттім. Так, назадқа тиіп кетуге болмайтын шығар, я? На, алдымда тұрған ағашқа тиіп кетсе не болады екен? Опа, блин, парашокқа тиіп кеттім мен. Ё-моё. Так, мынау, мына жақта жүр, мынау мына жаққа кету керек қазір. Аха. Всё? Изи, шмизи. Так, біз енді. Ой-ба, түс. Ой-ой-ой. Кетті. Біз нені қостық сонда? Бір затты қостық қой. Дұрыс па? И нені қостық біз? Есік ашылам екен? Жоқ, есік ашылмайды, достар. Есік ашылмайды. Демек, біз. Мына жаққа мін алмаймыз, а? А, төбедегі, а, ұстайтын зат тұрек. А, кілт па не анау? Жоқ, кілт емес, просто темір, и соған біз мінуіміз керек. Давай. Мына жақта міне ма, мінбей ма? Жоқ, мына жақта мінбейді, е ма? Так, мынаны қостық, енді артқа қайтуым керек мен. Артқа қайтып, со жақтан мінуім керек қой. Так. Ой-бай. Сынып қалған ыдысты басуға болмайды екен, анау естет даусын. Так, төбедегі ана жақтан келе жатыр.
Демек біз... Нау қайтадан айқа кету керек қой қазір, е? Мен қиын-қиын, так, қай жақтан келе жатыр ана Тимур? Ал, алыстан келе жатыр. Так, мына жаққа кетсін. Істеп тұр мына жерде. Қанша уақыт тұрасың мына жерде? Майгутен, болшы тезірек, кетші ана жаққа. Так, екінші келе жатыр мына жерде. Екінші мені көрмейтін шығар, е? Блин, ағашқа бекер тиіп кеттім. Ағашқа тимегенде екінші мені көрмейтін еді. Так, деп көріп кетеміз. Мына жақта. Так, мына жаққа міну кет. Так, төбедегі қайда ана жер? Так, төбеде темір жүріп атыр, жүріп атыр. Блин, көріп тұр ма не мені? Блин, көріп тұр ма не, не в тему? Кірші, неха, кірсей! Тупой, но не. Так, астына кіріп кеттім. Астына кіріп кеттім, достар. Так, ну ана жаққа кетсін, сосын мына жаққа барам. Кете ғой, кете ғой, кете ғой. Так, ана ар жақта тұр. Все, налармен мінем. О-о-о. Блин, на жақтан секіре алам ба мен? О-о-о. Давай-давай-давай. О-о-о. Достар, кеттім мен. Тек қана мына жерден олардың көзіне түсіп қамасам болды. Эй! Ема! Көріп қоя ма не? Бойлары жетпей атыр. Бойлары жетпей атыр. Бойлары жетпей атыр. Давайте, майгутендер, майгутендер. Ема, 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 ема. Ана жақта тұр ғо? Не істеп тұр? Блин! Астымен қашу керек пе еді? О-о-о, мына жерден шығады екен ғой. Все, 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 жүгір, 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 жүгір. Жүгір, ойбай-ай! Ту-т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 у
Майгутин. Так, қайтадан нас бүкіл скоростьпен жүгіру керек. Давай, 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 давай. О, осы жол үлгірем мен примерно. Осы жол үлгірем. Үлгірем осы жолы. Үлгіремін. Жүгіреміз. Жүгіреміз, жүгіреміз, жүгіреміз. Давай, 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 давай. Давай! Үлгішке еліне май қалдым, достар. Ей, бат, алаға секіріп кеткенсің ғой. Ё-майо. Блин, на жерде үлгіре алмайтын сияқтымын что-то. Давай, давай, давай. Уууу! Жүгір, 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 жүгір. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, красава, красава. Уууу! Уля, ана, бутылка лақтырватыр. Все, сау болыңдар, эй! Бог көтендер, сау болыңдар. Так, на жаға түстік. Өт көтеміз. Ема, на жерден құтылып көттің ба? Кухнядан құтылып көттің па қоуду? Опа!
Все, достар, кухнядан қашып кеттім мен. Айбой. Не зат, не уатыр на жерде. Так, мә, үлкен корабль ма, не нау? На бағанадан бері, то есть, ойынның басынан бері на корабль болды ма не? Кеме болды ма не? Мә, ана цепке қараңдар. Мә, Титаник ба, не зат, нау, Титаник сияқты ғой, нау. Так, түбеге кетеміз астыға ма? По-любому түбеге кетеміз. Ойбай, не бәле аналар мініп атқандар. Так, астыға түспейміз ғой, а? Мә, ана кеме екен ғой. Дәу! Нән. Нән кеме, нән. Йо-майо. Достар, мышканы жібере салғам ғо. Не олады кеңінде көрейін деп. Сетсе жібер қаған ғо. Йо-майо. Все, жібермейміз енді кеттік. Так, кет пара жатырмыз төбеге. Қаншалықты жоғарға шығамыз біз төбеде. Бізде... ана жерге кіреміз ғой, тесікке. Мәссаған. Мәссаған. Немене масштаб нау. Камера жақында батыр. Давай, давай, давай. Шестая, давай. Нұраскүл де қой бірқым на қызға атты. Нұраскүл. Бүгіннен бастап Нұраскүл болады походу. На қыздың аты жүгіріп жүрген сары. Нұраскүл. Нұраскүля. Нұраскүля деп қоямыз атын. Қалай, сендерге ұнай ма, достар, сондай ат? Комментарий жазып кетіндер, өз пікірлеріңді. Опа. Айнан тартамыз. И ішіне кіреміз. Давай, жүгір, жүгір, жүгір. Нұраскүл, тез, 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 тез. Нұраскүл, тез, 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 тез. Вайбай, мына монстрларға қараңдар. Не монстр мыналар? Йо-майо. Көздерінші кете берем ба? Көрмей ма сонда мені? Ема. Базар жоқ, налардың баратқан жеріне баратым мен. Шошқа бәлелер мыналар. Так. На жерге кіреміз. Ойбай. Былай. Астына кіріп кетеміз. Тоқтан ақта ештеңе жоқ па? Мыналар ет жейді ғой мыналар. Ет жейтін бәлелер ғой. Шикілі ет. Етті жейді. Мәссаған, не бәле мұнау? Мұнау, не зат, мұнау шошқа? Мұнау бар ғой, кімге құсайды, айтайын ба? Мұнау... Такоға құсайды. Такоға құсайды. Так, қасынан кетіп қалайық. Йоооо, бутылкаға тимеу керек екен ғо. Мыналарда бір жүрген монстрлар, ема. Бутылкаға тик кете қойып ем жайғана. Давай, давай, ен тимейміз енді. Ойбай. Блин, блин. Блин, ема. Айбай, мен де жеп қойған ғо, мыналар ашқарақ бәлілер ғо. Ана бутылканы әдей ана жерге құп қоған ғой. Бутылканы ұстап қалайын ба әлде? Тупой, но не! О!
Има. Мәссаған ана жерде бутылка жерге құлады, сынбаған еді, сосын мен аяғыммен соғып кеттім. Былай қарап отырсаң, достар, оп-оңай жерде, бірақ ана бутылка құлап кете береді. Жай, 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 жай. Емассаған. Емассаған ғой ана жер. Қалай? Тиха. Тиха. Бәрі бір көріп қойды ғой анау. Бутылка сынғанда не, сынбағанда не, бәрі бір көріп қойды ғой. Какая разница, ема? Просто қашан ба надо на скорости? Қалай болды өзі? Просто на скорости қашатын сияқтымын. Я жылдамдықпен қашам походу. Кеттік. Қаш, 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 қаш. Давай! Тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. А, анау міне алмайды екен ғой мына жерге. Так, түсінікті. Еле мүмкін кете ма? Ой, міне алмайды ол. Так, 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 ары қарата жол қайда бізде? А, төбеде. Қалай мінеміз ол жерге? Әйелдің үстіне мінем ба не? В смысле? Давай, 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 ты, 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 ты. Во, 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 во. А, блай, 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 ема. Жо, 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 жете алмайсың сен маған. Давай, давай. О. Тихо, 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 тихо. Ема, ашқарақтардың арасында жүрміз. А, мынаны тартамыз. Все. Спокойно, спокойно, Нони. Опа, өттім, ема, аналардың қасына өтіп кеттім. Так, суақ тұр ғой мына жерде. Мынаны қосып қоямыз. Так, басты істету керек енді мына жерде. Мына жерде бізде так шелек тұр төбеде. Мынаны көтеріп алдым. Так, бір жерге шелекке лақтырайын ба сені? Жо, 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 олай емес. Қайтып шығамыз ба мына жерден? Так, мынау ше. Мынау не зат? Мен суретім тұр ғой мына жерде. Может, на жерде кипиш шығаратын шығармын мен. На стол әшінге шен тұрмайды ғой. Дұрыс ба? Так. Блай, блай, блай. Типа... Той, той! Қалай жеттің, Ишак! Осы жақпен барамыз біз. Полюбак, полюбак. Бірақ қалай жетті анау? Міне, на жерден крышаның үстімен шығу керек походу. Я, я, я. Міне, мына жерге мінеміз. Былай. Мына жақта мүмкін кете алмаймын ба? Мына жақта мүмкін кете алмаймын,
Жоқ, жоқ, мүмкін алмаймыз. Ойбай, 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 ойбай. Жоқ, жоқ, жоқ. Блин! Шошқа! Давай, давай, Нұразгүл, давай, Нұразгүл. Нұразгүл, Нұразгүл. Нұразгүл! Жоқ, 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 жоқ. Красава, красава. Так, красава. Так, қалай шығамыз арғар? А, на жақпен, на жақпен. Хопа, дейміз да бейді. Хопа, деп төбеге шығамыз. Төбеге шығамыз. Молодец, молодец, Нұразгүл, красава. Так, анаған секіру керек қой енді. Давай, жақында, неха, жақында. О! Давай, давай, неха. Жақында, на жақа. Хопа! Әдемі, әдемі. Нұразгүл бізде красава. Так, на жерден қалай мінеміз енді сұрақ. Сұрақ болып тұр менде. Менде сұрақ болып тұр. Шетінен өте ма? Міне, үстіне міне алмай ма? А, тоқта, мүмкін нандай шығар. Неге секірдім мен мына жерге? Йо-майо. А, мүмкін баратын шығармыз мына жаққа. Блин, қуып келе жатыр ғой аналар. Қуып келе жатыр ғой аналар. Ема! Жоқ! Неге? Эй, нормально будет в атренгу, бәрін. Давай, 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 жүгір, жүгір, жүгір. Жүгір, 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 жүгір. Опа, опа. Деп, бір попыткадан секіріп кетейікші өстіп. Жүре берме, е? А, мына шошқалар надоел уже. Су, қалай мынау? Төбемен ба? О, үстінен өтіп кеттім, ема! Шошқан үстінен өтіп кеттім! Красава! Көріндер ма, достар? Базар жоқ, кіріп кеттім ана жерге, енді әрі қарата жалғастырамыз. Фу, так, чё за жер? Лифт, лифт, лифт көріп тұрмын. Так, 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 бізде жаңа ескерт қосылып кетті. Жүгір, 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 ой, баяй, жүгірсі. Блин, ұстап алды. Жүгір, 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 сені көрмеу керек. Все, көрген жоқ. Өлі. Қалай біліп қойды? Қуама. Да, давай, давай, жүгіреміз, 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 жүгіреміз. Тез. Тез. А может, унитаздың ішіне кіріп кетеміз? Жо, мына жерде отырамыз. О, все, болды, көрмейді екен ғо. Су жерге тығылу керек екен ғо, бағанадан бері бірден. Давай, давай, кет әрі. Есікті тарс еткіз жоқ күткеніңіз, қалай кетті. Жайрақ жапсаң болмай ма? Так. Керек емес, есік ашылатын шығар, е? Так, опа. Бля, ана жерге жетпей ма, не қол? Қолым өз жерге жет... А, төбеде... Так, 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 так... Төбеде бізде бірдеңе тұр ғой... А, мүмкін мынаны терезені сындыратын шығармын мен. Опа! Базар жоқ!
дұрыс қо. Ема, сразу тауғансың. Қиын жерден тауғансың қо. Так, и на жаққа шығамыз біз. Так, на жерден. Шығы. Осы на жаққа кіреміз. Бір ет турап атырма, но қайтадан. Так, все, на жерге түсе саламыз қой, а? Өткен төбеде бізде жол жоқ, лифтке кіреміз біз. Опа. Все. Давай, кеттік ал лифтке. Давай, давай, давай. Все, естімей қалды мен, ема. Кім бар на жерде? Так. Ой, бай! Не бәле мұны? Ой, бай, шошқалар, майгутендер. Толған майгутендер, құрындар бар. Жүгір ема. Ноне, артыңа қарама, давай. Жүгір. Қайқа, қайқа. Назаға ма? Біле, мен ұстап алды ма? Не, қалай ұстап алды? Қолдар тиген жоқ қомаған. Йомайы, қолдар тиген жоқ қо, достар, ана жүрде қалай ұстап алды мені. Бір ұрды ма, не болып көтті? Осы жол жеткізбеймін. Бұлай, тез-тез. Тез-тез-тез-тез, бұлай, кет қаламыз, секіріп-секіріп. Давай, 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 давай. Давай, жүгір-жүгір, шаршап қалама секіргеннен. Шаршап қалады екен қо, қайта-қайта секіре бергеннен. Так, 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 олай секірмейміз онда, олай секірмейміз. Давай, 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 давай. Давай, на жаққа. Жүгір, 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 жүгір. Ема, сосқалар қуып келе жатыр мені. Давай, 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 давай. Мін, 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 мін. Жүгір, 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 ой, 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 босай тез. Босай, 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 үлгердім достар, йо-майо, базар жоқ достар, осы жерден төртінші бөлімді жалғастырамыз, мә, өте қызық болып жатыр, мына семіздерден, майгутендерден, боқгутендерден құтылдым, келесі бөлімді жалғастырамыз, ары қарата өте қызық болып достар, семіз лайктарыңды басындар, арнаға жазындар, сіздермен бірге болған мен, но не келесі видеода көрсіңізше, сау болыңдар.